Ora samanginang Ora sama. asa ta mulai pertanyaan ta martanyang nahoma ita. Amin. Marinde mahita sian buku endi nomor 14 ayat 1 rodo ayat 2. Marhite-hite gorni debata ama, doot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doot goarni tondi parbadia na tumupalangit doot tanaon. Amin. Songonondo di dok Tuhan Jehovah, cuma au di along ibana, saya dongam kudo ibana, cupang hangguatun pardo di ibana, jala marmulia ibana hapun aku saya pamanakun bu dama sari matua martua do undul di pangodiani nantu beli jalan namian do ingananmu pargogo naso rahatu duson namandok tu Jehovah haporusaku jala partano batu aku debataku marhaporusan tu hodo au haleluya martang yang maita ale Tuhan debata amanami nasaluhut para sirohaonmu nunga ditatap ho hami bangsomon aidang mamjua do ho mangulun anakmu nana sadai Tuhan Yesus Kristus tamngamno pardosa asa taunonna halewono dohot siak ni ibadah toro di haupan pinar silang saitu mahi mahami marite-hite asini roham margogo hami jala marbenget ni roha songon anak haholongan ni rohami diaka sitaunon asa marsangap goarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot tondi parbadia marite-hite hami. Amin. Undul maita. Tatangion ma epistel pertanyaan tabornginon imanan tersurat di Musa 2 Musa bindu tolubu ayat 15 ro di ayat 20 tulu. Mar soring-soring mahita manja. Ala ini na Musa ma tu Jehovah. Mulo so toktong bohim mengiutin hami unang nian togion hami hanakon sianon. Dunginin na Jehovah ma tu si Musa
nang hataon na didok ondeng bahenonok kudoi ala naung jupangu asini rohaho maradopo nau jala au mananda ho pola di goar. Alai nina Jehovah ba au parhoboson salut hatiunon sian joloni bohim jala au mangutukun goar ni Jehovah di adopan ma na martolop di roha doau songot di halak naung tinahulumin rohaku jala marasi ni roha do au songon di halak nasian ni rohaku. Akup ni didok Jehovah idama adong sadah hajukundo mardungon au ikon disiho jojong di atas dolok batu. Ia donghu patai tanganhu idomun maau sian pudi layanggo apala kun dang jadi idaon di namana ise ima saat ma martua maka nama pungon hatani debata jalana puesa amin. Tapi gima kor sian inahana ihut punguan ama.
Terima Jangkor hubungan aman. Hari ini wanita yang dituju nomor 130 cara Al-Sada. Martanya Mahita. Debata Jahuba nahu puji hami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Maulate madi pasat rohanami Tuho Tuhan ala takas dohu pakilalahon hami padongan yomu nang panugunugum di hami. Diganup akatiki nang hubulu sami tarlumubi sadarion sian nasugut sahat tubuh dari manihodo hami Tuhan madalani akasi dalanan nami mangulah akaulon nami las mangulun hami satokin alamasihol hami ning pajupang dohot horap dohot dongan nami tu bagas joromon hobar tu program ni huriam ima pertanyaan wik sian wik sada saat weg 12 naung di badumu di bagas garijaon nahina suhut toni weg 10 nunga rohami Tuhan sian inganan nami ganup sian bagas nami rotu bagas mon bagas napi narbadiam mon nunga wedeho kami ede puji-pujiani jala nang tangi honon nami hatam nanaing patol hasom ni naposom uluan ni hurianami padita na ibaho pasada rohanami Tuhan do pikiran nami nang todi nami majalo hatami asa margogo hami jupang las ni roha do pos ni roha hami Tuhan dinamadalani akapartikiat dope nang pinaraden si buluson nami tu tiki-tiki nanengro di botohodo takas godang ni narikot di ngulu namion di perdagingon nang di partodion ali Tuhan ido ubahen na huhasi holi hami parjupangan di sisongonon di bagas joromon asa marhiti parjupanganon dapotan gugu mahami do bisuk marhiti hatam nang parpungan namion margugu mahami Tuhan laho madalani partik gam kana pangidu kami asa supasuho ngulu nami ngulu ni aka geleng nami Tuhan aka di parsikolaan asa toktong nasida di bagasan habisugon pistar nasida Tuhan jala ringgas mangguruhon akan pasu-pasu masudi akan atoras nasa toktong di bagasan holong mangalului akan narikot di ngulu ni keluarga nasida asa marhiti pasu-pasum di aka parkarijuanna bui masikop saluhuna akan narikot di keluarga nasida Tuhan sohurang manangaha pasu-pasu ma perdalanan ngulu nami nang sudi akan nasinasitan ni rohanami Tuhan dia karuas ni huria masa toktong dope masihol dia kahamamal ni
parsahiton nahu boto hami Tuhan ima amanami situasi hami inang Meri buru manurung amang ermanalu amang asi hombing amang situa RG si matupang inang manurung buru si hombing dot akka na asing pe Tuhan na sohogwari hami dope asiro ham pasu-pasu pamatang nasida pargogoy nasida Tuhan asa toktong nasida di bagasan pos ni roha di sakakmu asa lehonom mu maditikina hamamalum ni parsahitoni pasu-pasu aka ubat na si panganon na si numon na do sudi tehe usaha na sidei anggiat dalan na sidei Tuhan majalo hahipason sian ho atong pasatay masudi aka ruas ni huriam nang sisolhot nami todong nami ali-ali nami na dibagasan na hurang sehat ditikyon asa ho matugtong na pahisarhon pamatang na nang aka namasihol di paranakonon namasihol di aka ulaw na dinggan namasihol di akadame dot aka parsaoran na dinggan ho matoktong Tuhan na mamasu-masu hami saluna asa tarbay kami may-mayma ditikina jupang las niroha hobar tu na hupangidu hami lehonom mutu hami ali amang nang ruas huriampe saluhuna aka program dot aka nanain si patupaw ni huriam di pakubasion nang hutotoho kami di rapot huria ali Tuhan pargugoy aka parhaladong nanuluhon ni padita nami asa sada hami rapdot ruas ni huriam lau patupahoni asa marsangap ho Tuhan jala marmulia ho bakorhon las ni roha di hami nang hasadaw ni asa sada hami Tuhan lau mamuji ho sada hami patupahon akan nadinggan dingulu nami di parsoran nami di huriam HKBP Cibubron ingot hami sian tonga-tonga nami Tuhan keluarga na inggulan na pasom na di bagasan habot ni roha di tikyon na manaruhon bakyan yaman nami na pasomi tubo na pasugit na sida nang keluarga na sida peho pasatami tuho apuli amang lehon gogo di na nami na mabalu rapdot akaya nakon na asa tarjalo nasida na masahi jala makirim nasida na numinggan akalas ni roha sikka ni habok ni rohai lehonomu ma tunasida atong pasu-pasu ma parsoran nami di bornginon sudi aka ede tangiang nang hatam naneng tangiang nami ajari hami Tuhan majalui ajare hami asalam tudinggan na parsaran nami nang parangin nami asa marhiti daputan pasu-pasu dut gugu hami di bagasan perdalanan ni ulun namion sisa dosa nami Tuhan nasiroham mangasahon Kristus Yesus jaloma tanyang nami amin. KPG ma siangkor wik onom.
Tapi gemas sian korwik walu. Marinda mahita sian buku ende nomor 124 ayat Rasada Roti ayat 2. Tapasada maruhatta asini rohama dihamu dohok dame sian debata mata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Uriani tuhatta di pertanyangata di bodarion naing taihonota hatani debata nagabe berita nauli dihita. Imana tersurat di Roma bidu 5 ayat 12 rodi 17. Roma 5 ayat 12 rodi 17. Tapai hutihut hujahahami songono mahatana. Dibaheni songon nabongok dosai tupur tibion marhiti sian sada halak jala marhiti-hiti dosai roh hamatian songoni sahat hamatiani tu saluhu jolma ala sudina sida mardosa ainang dipurtibukiat do dosa nang adorang sorodo pe patiki alai dang dijujur dosa ia sadong patik aladunga manggongkomi hamatiani ola nisya dam saharu di Musa nang sudus pardosa nasida tu pangalosion di siadam suma-suma ni naneng roih alai dada sa pangalaho pangalosoni dohot basa-basai ai binahin ni pangalosoni nasada marmatean natoropi alai adul sumurung tunatorop ima asini rohani debata dohok basa-basa nahinor khonni para sini rohani nasada jolma Yesus Kristus ia si leoni asing do sienda binani sahala namar dosai adi horhon uhum nasianda sahala kido uhum hamagoan alai hinor khonni basa-basa ido di bitori toro pangalausi ai molo hamatian manggonggomi binahni nasada ala ni pangaluson nai dalam manggonggomi hut mangulu marhiti-hiti Yesus Kristus nasadi matong nasida akanong majalo asini roha na terlubi aku ni basa-basa ima hati gorani di sima sahna horas madihita saluhuna. Jadi memang nakaning hobartu edeni kor inahan lai taringok tu Tuhan para siroha dihilalan nasida do di tonga-tonga ni hebeluni asini rohani debata jalasiani matubu panidangion sahak ma di pertangyangan rupani panidangioni jala
tahilala dui buha panugunuguan holong ni rohani debata tu hita jolma secara umum. Memang mulai tapai huti-hut sipata buidu songon naso tarjalo roha. Bagaimana cara Tuhan mengasihi. Muhadu balgani holong ni rohani debata tu jolma perdosa budu songon na tak tarjalo roha. Umpama contohnya taringok tu cerita-cerita Alkitab, peristiwa-peristiwa Alkitab. Sada contoh bagaimana Allah mengasihi manusia. Na perjulo taringok tu anak namago. Bapa dia bagian kia salawin na. Ile bagian na. Ipa sudai. Duk sudah susah mulak. Istilahnya alak Batak itu riwayat do kolam mulak. Itu gudak sebangunan do. Iba mano-mano. Karpet merah. Namar miak-miak. Namok mau pilit indah muse. Baik baju lain. Dia cicina. Dia sipatuna. Yang baik. Loh. Nang loja. Manuk pesoi siat. On. Dapat sudah on. Namar miak-miak. Dia tidak terima. Songoni marupani balgani holong ni debata marhite Yesus Kristus tujuan mapar dosa. Sehingga kadang orang tikos duau la sorong mananga. Ima salah satu gambaran. Gambaran ni holong ni rohani debata sipata naso tarjalo rohani hita jolma taringok tu upa. Jadi ibama sada gubarat taringok tu parkarijo. Dilma pakkatayon. Kareju sadari gajina tarok maju 100.000 na sederhana. Istilah Alkitab sada hupang ninna. Kalau tidak salah di Matius 20. Dilma pakkatayon ini kareju ma per kareju. Satu hari katakanlah mulai masuk jam 8 pulang jam 6. 100.000 marah dilma pakkatayon. Kareju ma jam 8. Tapi ternyata dong na jam siyaro. Ijalo kareju. Adong na jam 12. Ijalo. Adong na jam 3. Dijalo. Adong na jam 5. Keluar jam 6. Alitong ijalo. Ketika pembayaran panok noti na jam 8. Au jam 8 ile 100. Jadi do nangi jalo bayan naruhana yengger imata babihon tersongoni marupani imata babihon din songoni na masuk jam sia 100. Oh oke lah naruhana na jam 12 tok 100. Oh betul na ruhana na jam 3 tok 100 nama bebuhana mon na jam 5 pe tok 100 anggum beleda nama daktar jalo ruhana. Saya masuk jam 8, 100. Ini jam 5, tinggal 1 jam kerja, kok 100? Songoni makulong ni rohani debatasi patarak tarjalo rohani jolmai. Alai imana duduk nakka inanak kaning. Tuhakku para si roha. Tukso tardodo tuhami. Balgani holong ni rohana. Habe pardosa. Ima holong di debata di tonga-tonga ni perdalanan di ngulu ni hita jolmau. Daktar dudu. Molo tabayak ko manuaing pangalahon ni si Adam yang membuat manusia yang sebelum lahir pun sudah berdosa. Odo telugiatate baharu panero kita na kurang takas pangatusion adang bah anggo seseorang dope merdusa dope jala molo sorang pe songo poso-poso yes di songo kapas yes di songo karotas ninna rupani. Tapi bagi iman kita di dalam kandungan pun sudah berdosa. Seorang imana mau berdosa do ima dosa tiatianan dosa warisan natabu warisan dina tua-tua do alanggo gabe dosa do warisan apa borat tui seulah do pengamar dosa.
Ima akibat ni pangalaho ni si Adam Najulu. Mulubui taruh gambaran na sederhana at tersonggon nomor bula maraih. Main Indonesia doh Malaysia. Kala Indonesia. Tiga halak doh nomor bulai. 10 sada doh. Kala Indonesia inna. Ibu tuan mudu sedia penduduk Indonesia sonari 273,50 juta. Tabba mana seorang ipe rupani. Tabba mesti ana ditik seorang. Ala di gudang na rupani. Nak kabilangan. Dohok meh wala seorang di mana kala Indonesia inna. Hima. Ceritnya rumah sakit, cerit ini saya. Dohok imana kala. Ima rupani pangotakna. Nomor bola dupi. Song lima pangotak ni dusai. Adu mengulahun. Tapi semuanya sifat itu sudah ditularkan. Virus-virus kejahatan itu sudah ditularkan oleh Adam. Alai disima kolong ni rohani Tuhani. Molo didok ditrupuk ton ala ni sahalak. Maka tertularlah virus dosa. Alai marhiti Yesus Kristus tertularlah virus-virus cinta. Holong ido na ditularkan. Sehingga kita hidup songon na didok nakaning Tuhan tak memahami seunang marungan nian namar salisi seunang arung nian dan lain-lain alai Roma leo madihami dame. Itulah memang kehadiran Yesus Kristus yang tadinya manusia sudah diracuni oleh dosa-dosa kejahatan. Alai marhiti Yesus Kristus ala ninasada gabesar makadusa alai ala ninasada iba Yesus Kristus gabe dihukumi manusia saduhuk dosai jalaima na tahalason unang be virus-virus racunon yang ada di hati kita, tapi seharusnya lah virus-virus cinta kasih itu yang mengaliri hidup kita. Asa mahua, asa marhite kehadiratta, tarulilas niroha akan asing. Unang manian kehadiratta mabesusah halak, songo siadami, alai tehutu ma Yesus Kristus yang memberikan kita semangat, roh damai, memberikan kedamaian. Sai tajaga ma pangalahota asa unang gabedo talak mangai tabereng diare nasalpu mangai alani sahalak sekian puluh sekian ratus latuari sada adung mangai gabe hona macam magabe tajaga be ma pangalahota termasuk di kita suami istri tajaga be ma pangalahota sotung mangai kaina alani ama sotung mangai ka ama alani kaina adung do sada ama nahisapan heping narangarung aleneng mangalangi jadi songoni mahru manok mahru alabi-labi ni umma seneng mangalangi ya itakoi mana ma panangga asunang terdaput ibu tu jabuna nah ini mana pa sudah salah nama sunna itu tungi mana ma panangga on peyes haberong mandu jabuna oh suatu terapu tu indah, baru menum indah, selamat tujuh indah tu indah tay, baru menum menyelamat tonon indah, oh pahom indah. Songoni mau ipapanas dupe bakar, yo papudi indah toma, yo ma sarung pajangi, yo pamasongoni, sina mau matong dah, liring musi tamu neiru, sina terus mangai, ida puran. Amulak ma atur merika mamatay ibu kama pas masongon pananggay bentuk ni tanggurung ni natay ita jaga biak kemang pangalahota sutunggay mga kain na rupani ali hamu pida hati-hati hamu na gudang dok kamao na mangayalan na kaina. Bagaimana kita mengalirkan kasih yang sudah dialirkan oleh Yesus Kristus songoniman yan tapat aridahon di tonga-tonga ni perdalanan ning ulutot edetaima au suhasirohan au sodenggabasam tu diau mau mabau alai alaniasi ni roham taruli mahita
Alani pangalahun yakama daruli makaina. Alani pangalahun yakina daruli makama. Alani pangalahun natoras daruli makadanak. Alani pangalahun danak. Ay anak ni sirup wangi juara marah wang. Anak ni sirup wangi naburjua puang daruli ma akan natoras. Disodo disungguli di tonga-tonga ni perdalan dan ngeluto. Alani sada makorhom matu hadusaud. Makorhum matu penderitaan alayala nina sada malua masan hamagoan taruli mahanguluan songoni mahita nahinokko ni Yesus Kristus si palua maibana dihita songoni mahita nan palua honak kadongan diaka persoalan palua hon dohok palubakon unang mabobani unang mangarsahi Tuhan tama mamasu-masu martangyang mahita malihat ma Tuhan disingguli hodo hami songon harorom baluahun hami jolma pardosa nang komate alani dosa alege beda pautan haluaun alani harorom songoni matutu hami ali Tuhan akaruas ni huriam gabi jolma na paluahun na palubakon unang mabubani unang manusai songoni mahami ali Tuhan nakaama di tonga-tonga di keluarga unang gabi manusai ale palubakon songoni masuriak kaina unang manusai ale mabelas ni roha songoni makayanakon mabedame di tonga-tonga di keluarga asa Maria iya marulu-pulu perdalanan di ganup rumah tangga ni ruas ni huriam sai pasu-pasu ma Tuhan nakaama akaina songon natoras mabedame di tonga-tonga ni keluarga asa tarulilas ni rohak kay anakon songoni ma Tuhan pasu-pasu akadak danak asa gay pe anak na barbisuk na memarsangap po marlas ni roha na torasna ali Tuhan nami songoni makkahamawlon akatantangan pergumulan hidup si patadak tarduk siapa mangan nami alai solot doi di roha nami tata mai Tuhan pergugu ya karuas ni huru yami makkamonak konak ka pergumulan hidupna asa benge nasida jala marhamonangan tarulilas ni roha ali Tuhan nami akadosa nami pe hupasahat tami se sama Tuhan salpuhom maya si roham asa tamahami dijuluk mari ti Yesus Kristus jalo matang yang nami asiroham. Amin. Edetan nomor 467 ayat sada huhut pasahatun pilihan. Asini roham hupuji
pertangiang tangiang alia manami. Alia manami la di benua gijang, sai pirbadia magoan. Sai ro maharaja, sai sot malam menuram di benua tongaon, zon di benua gijang. Yang asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot parsauran itu di perbadia imam mangaramuti hamu saluhuna. Selamat malam. Itu aja 2 ayat dah. Atau yang 193 194 iya. Ah?